Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daw ay sagutan na kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Tumay, Bunay, Sandra, agreeing kayon. Aldawan, hintayo na Juma. Dumeng, naimas pa'y latiturog dagiti anak ta. Di mon ringan, nasa papay nga men. Kasano amal pa sa dagos ti trabaho iji umangay. No di tay sa pain ti mapanijay. Ala, ringan mo na kita anak ta, terya. Tapaggrubwata mi dan. Sandra, yung katulungan ni nanang mo. Tay dasarayon, tibalon tayo. Tamangan tayon. Uwan, tatang! Umuna ka ito namangan. Tamaudi kami kaninanang yaw. Ha? Apay ngay amaudi kayo, tatang? Ay na, di kan sumanao, Sandra. Yung kakiday. At tuyan ti shot mo, duming lakay. Ishot mo mo ta. Nakita ko na. Naimimas di mangan. Apan tapay nga mo na iti arak ti tiyanta pa kay. Wad alakay, ado ti makan ko no kasta. Huston ti nainom ta. Tamangan no maparteg ta. Ganay, ado pa iti marami dito yung uma. Idulin mo tinabatay. Tapno adamanan isyat ta inton malam. Wad lakay. Mala, mangan tamat nga ruda. Saan mat nga inibus na ng di ay arak? Uwin nga rod. Di dan samot kayatin. Ibalang da nga tatoy arakan? Jak mo Ramanantan samot da ito'y nga arak. Manong? Unan niya. Nasamit siguro da ita. Iswa kay kayat dananang kantatang ngayon inuman. Sige, ramananta, manong. Una ding. Ala, apay nga ikaman nyo da ita, manong Tumi. Manong Buni. Ha? Inkay Jayman, Sandra? Saanin na kayat dananang da ito'y? Kat no inuman da ka no numalam da ita. Ala kayo, ipulong kayo. Ala, sige, ibatitan to'y arak dito'y manong. Una ding. Ulungir talaga da Jay, Sandra. Nan, bukbukan man ba ito'y basok tala? Bakay? Awan matan, naibusan dumeng. Anya, apa nga inibos mo ngay? Sinalbag ka mo da babae. Anya, siyak tinangi boss. Kano si ka tinangi boss? Tapisan kan tupay. Nita, nakarit ka. Apay, kabalan nakatapisan, tirya. Isalapay kanto pa isang atisan tol. Ay, kastagayam. Anay ko. Sana mabalin na dyan makabalas Ay, anay ko! Sakayan ka madlagan na! Sige man, no makakunain ka ba? Kayo anawaan da nanang, agap apata. Saan la asyak Amin tayo. Tajak kabaulan. O sige, agditinulong tayo. Tumi, Bune, kay man kano gumatang iti arak ko na ni tatang yaw. Agbartag kayo manen, nanang? Kat, anya ko man agbartag kami. Agreklamo ka, Bune. Aga pa kayon tumanan ko ni tatang. Wan garud nanang, nagrigat ti aganawa. Nagdagsan kayo kan ni tatang. Nanang, nagrigat ti agtengel. Ay, agtal na kayo man. Awan bibiyang yaw iti anyaman nga ramiden me iti amayaw. Tanak da kayo laang. No anya ti bagame iso titong palan yaw. Nawatan yaw. Bayag mo iti anak ta na napanggimatang iti arak, tirya. Ay, huwin nga rod. Ay na, linaukan daman nga tan iti bulakbol ti papanday di store. Nga man surutan nida. Sige, sapay makasyasya ako. Si kalay nga ya, uray siyak mo da. Ala, ang kasurutan ni Dan. Agsyat tapay nga mo na sa tamangan. Tamasapol amap, apan nga mo na iti arak ti tiyanta. Sakbay ti nabaw. Tommy, anya nga tanuramanan tada ito yung arak? Ha, baka agungat da nanang kan tatangay. Ibagataan na betak ti buti Anya? Sige, ramanan takit di. Naimas siguro.
Taapay akay kayat dananang kentatang. Sige, bahala ka, Manong. Ngam kasat no alno katan ngay. Siyak ti makamo. Nalukatanin to'y arak, Tommy. Nyat inaramid mo ngay. Binitak ko ti sungo na. Ala, aramanantan, Tommy. O sige, uminom akon. Nagpait! Ramanam ka di, Manong, nagpait! Sige. Ayun, nagpait. Nagpait, Tommy. May saman pa'y baka naimasan. Sige, uminom tapay. Baka nasam iton bumaya. Sumat lang nagbayag kayo, tanakaida kayo dito'y sirok ti mangga, Tome, Bune. Maulawak Maulaw kami, nanang. Saan kami makapagna? Anyat na pasamak kada kayo? Apay nga awan karga ti arak di taabay yaw. Ininumin ananang. Idi kun maulaw kami matan. Anya, por Diyos kayo nga ubeng. Apay nga ininom yu ti arak. Ala, umay kayo tagawid tayon. Ay na, nagloko kayon. Darya, apay anya ginadamag ka. Nabartag ka no dagat si anak yung dalan. Pudo aya. Ha? Ay, awan nga ron tatang. Linukatandakit din tay arak, anapandaginatang. Naitangamin ka, takanayon yung abaunan dagat ti ubing agumatang iti arak. Kit kastangamin ti makitkita da kayo. Iso atuladan da kayo matad. Tatang, Isarding yumaan ti kastang arabid yaw, tiryang. Ikala mabaidan. Kayo nga gasawa. Tultuladan da kayong dagat si anak yaw. Ta siyempre, kasta ti kanayon ang makitkita da kayo. saan bimot nga isursuro idang aginom iti arak? Wud ngam isulat makitkita da kayon iti inardaw. Tatang, Ulitag tirya. Sardangan yaw ti kastang aramid yaw. Tapno saan? Hay na. Amang ano agbabawi kayo iti udi na. kontrol laang mo ti panaginom mi. Kanda kami matla nga agasawa ti agsangsango nga agin inom. Saan kami matamakibarbarkada? Wan ngam tunggal mabartag kayo. Agapa kayo. Aggubal kayo. Ay na, kababain kayo. Ayan tinaglakwa mi tilayakan abala kay. Adoy, Ne, apa nga eday to'y laang? inggatang ko niti sa nga karton nga arak ti daduma. Ha? Nangina ti arak iti store. Iso agimulpi ako ni Ilay. Nasayat nga ron. Tapnoditan baunan dagiti anak ta. Awan dagi nga ubing. Inuman da magtigatangan da. Sandra, napanandamanong mo. Naglibas da, tatang. Anya, napanandaman ay. Ijay karayan, tatang. Ay, nagloko na gadya, manong mon. Sursurando da na. Makaramandan tumanan iti baot. Apama na sumangpwed da. Inala dati may nga arak yo. Anya, nakitam? Wan, tatang. Binalkot da iti papel. Anya. Nabanuga ka nagarado. Uray siyak nga ron. Nabanugak mo ta nagparaspas. Ang sana bali tanda agas ta. Ha? Ay, wala niya. Mangiwar ka nga rodan iti pagsangwan ta bakay. Agsyat tamang kiday. Pangikat iti barnaw. Wan, mabitlahan tayo nakadawan tayo inluto kapulutan ta. Dagadubo ak iti paltat. Ay na. Wow. Nagimasin ti pulutan ta bakay. Una, tapno nagtangag shot lakay. Mala. Rugyan ta nga rodan ti agsyat. Teriya. Puno ay kinuldin ni Danyo ti patong mo. Hindi napan kay J-Star. Ha? Nagkunamat kan ka. Palso day dadamag. Naglibak ka ba lang, ampang. Imbagada nga ron kanyak. Agdal na ka.
Saan nakakinulde ni Danyaw? Siga kindi kinidayam ka nun ni si mga ampang. Oh, di mo yaw awan di saritaan, Tirya. Sarampiting ka mo. Sika ti sarampiting. Sika! Nita, ipapilit mo gaya pa. Ano ikaw? Apay nga, tapis ka nga eh. Anday ko. Ay, tibok ko. Dinakputan na. Ibusak na ang rag-abuong mo. Nasayatad na kayon. Naggapuan nyo, Tommy, Bone. Napan kami naglangoy iday karayan nanang. Apay, kasta tilang ayaw. Agat arak kayo manan? Bitin tininumi ijay karayan, nanang. Arak yaman kidi. Maulawak nanang. Ay, una yan dagitoy nga ubeng. Ay, sakit ti ulo mo't dagitoy. Lakay, nagbiit ti pa naglabas ti panawanan niya. Uwin nga raw, Tirya. Bakit kinlakaitan? Wan, babarumat tanda Tommy kan Boni. Balasang bitin ni Sandra. Hun nga rod madamdama agpamilyadan. Uwin talaga akasta. Ay, wag. Ada kwartam dita. Ingkaman kumatang iti arak. Aginom ka pailaang ay hakat aguy-uyag ka lang nga rodan. Isot agas na. Halan, may sabuti lang. Agudwata. Awan ti aginom iti arak. Nanang tatang. Bakit kan lakay kay lagarudan? Day tapay la arak ti amuyaw. Sardengan yun ti kasta abisyo yaw. Bakit kan lakay kayon? Agbalbaliw kayo kumamatan. Sandra. Di kay mapan gumatgatang iti arak, nanang, Wan, anak ko. Sige, tagluto akpay. Kasanungay dumain. Paritan na tamutan ni Sandra nga anak ta. Ay, aglibas ta. Intagsyat, iji istaw. Ayan din nalaing nga inam, Sandra. Ayun na, nabartak kayo manan tatang. Kunakmat asaan kayo nga ginom. Ayan tayo nalaing nga inam, kunak. Jak amo da kayo matinagkuyog arimwar. Naglibas kayo nga rod. Pinanawan na nga raw sa inapanak. Tinapis na manan di inam. Ala, sumark kayon. Unay matikas na nga aramid yun. Di yung lamay ikatikas na nga aramid yun. Bakit kan lakay kayon? Ngam kayo pailaan. Ay! Beng! Rumuwar ka di tagisparing ta. Agubal ta. Sinalbag ka lakayan. Nasaya da si Mang Badgan, Tirya. Umasinag ka rin dito di pagisparingan ta. Gusto day tatang. Sikat yung masinig ditoy. Takrot, bakla. Sana ka bakla? Sika siguro ati tumboy. Tumboy abakay. Tumboy kaya ma. Sakayan ka na. Gusto na ito. Nangang tama. Anay ko, anay. Nagsakit ibagbagay ka. Nakariing kayon. Nagsakit intero nga bagay ka, anak. Kasano adi agsakit? Kat naggubal kayo manan kinitatang idinabartak kayo. Ayan ni tatang mau. Nakaturog pa'y. Ingkariinganan tapakan naman. Kaasimat. Sa payaguy-uyag. Masyanak ijay amam. Nakasingsingpat kayo mat no saan kayo anabartak. Nakalalailo kayo kinitatang no limpyo kayo. Ngam no nabartak kayon. Aggubal kayon. Alan, di kan agsermon anak ko. Ingka kidiringan ni tatang mo. Tapakan naman.
Wan nanang. Oo! Asino ito kumalit? Ha? Sino day jay? Ni Manong Tumi mat. Nabarbartak manan asimang put. Upat nga aldaw nga awan dito'y balay. Ita lang agawid. Ngam nabartak pay. Mala, ingkasabtan ta si kasumji kabsat mo, anak ko. Kurang tininom ko. Tumi, anak ko. Isardag mo kumanti agbartak. Kasanungay nga damangayat ken kaabalasang no kastamot akanayon. Kita mantalangam na di ka nagsuksukat iti mano nga aldaw. Naduldulpet ka. Uray man. Awan bibiyang dimili. Ay, payakasta ka, Tumi, anak ko. Indadakil mo matan ti kina-er-er mo. Kasi nga ngayon, imbag-bagat mo ti kinarar mo. Ha? Kayo mo't lang kinitatang, tinakasurwan mi agbarta. So di kayo man kundi bagbaga. Ta saan nyo abagay? Silang adinggal. Tumi! Abiring ka! Addan ti inaunang anak ko. Ay, bunay, di mo disturbon ta kabsat mo, tamat maturog. Awan ka, abak. Isu aringag. Ay na, inton ko nagdinanog kayo manan. Kasta nga rod ti kayat ko mapasamak. Hoy! Tumi! Agring ka kunak! Hoy! Iya ka mo tanbone. Disturbo ka mo. Wow! Ay na! Apay kagdalo ko ay! Uston! Uston, kunak! Manong! Uston! Nanang! Ni Tatang! Natalimu daw! Marigatan nga agangas! Anya! Ay, umay kayo! Umay kayo! Tulungan tayo, ti amayo! Dumeng asawa kaya! Ay, apay alin ni basan na! Apay nga imbati na! Ay, apay binalo na! Apay nga ingkalang na! Awanin ni tatang. Nanang. Awan nga ron. Nakarjak arrest ka no, ti amayo. Aklunin tayo na, nanang. Di kay unay aglad-ladingay. Awanan, tiragrag sa ko. Tanatayan ti amayo, anak ko. Makarja ka rin sa kumamatan. Tapnodwa kami na may lungon. Ay! Naitabunan ni Tatang. Mangan kayon Manipod na lamayan ni Tatang. Di kay nang nangan apulos. Biskwit lat kinkinan niyo. Awanan, bibisin na. Pilitan niyo ti mangan Jack, mapilit. Wano. Arak ti kayat yaw. Saan? Manjakon. Awanan ganas ko nga aginom. Tawang batan ti amayo akasyat ko. Rumbeng lang isardang yun ti arak. Tapno saan kayo nga agsakit. Kitaan nyo ni Tatang. May sa ti arak arason. No apay ang nagsakit. Wan, manjakon. Agbalbaliw ako, anak ko. Sandra, nagseldo kan? Wan, ngam inggatang kun iti bagas. Yan, ikanak man nga dati limagason. Inggatang ko nga rudan iti bagas. Kun ada binayadak nga utang ko. Gat, awan na batin, kasda? Awanan Manumat la ti swildok iti pagpapaayak a bakery ngay. Awan pa'y karas mo. Magsweldo ka, mangilasin kon adagos iti para kanyak na awatam. Sumapul ka ngamin mat iti trabahom amanong. Pati pagbisyong, dawatom pa'y la kanyak. Di ka man kasla siguro, si Cassandra. Tapising kan day.
Makauman ti kastoy. Ah. Siyak amin ti ag problema iti maigatang iti masapsapol dito'y balay. Di umat amo ti tumulong kini Manong Buni. Mabambanog ako. Basta, addan nobyo, manak ko. Diyak pa'y kumaaklonan ni Brendo anobyok. Ngem mapilitan akon. Tapno agkasar kamin. Kat kalpasan ti kasar, pumanaw kamin dito'y balay. Anya? Ladingitak nga ibaga. Ngem mabambanog akon. Tila pagsa-sideline akon. Tapno manayunan laang ti sweldo. Tapno adala igatang tayo iti kanan tayo. Kalpasan na, tas jay pa'y ti aramid dagiti kakabsat ko. Kanayon dak apagsasawan no awan maitid ko akwarta kadakwada. Ay, wan nga Rod. Di na mo lang amin sumapulan iti panggedanda. Uwan nga Rod, nagdadakkel da akarne. Ngam nagsasadot da. Day tala agbarbartak ti amuda nga aramida. Nanang, kwarta man. Ta, pangalaak nga iti kwarta kanak ko. Kawam matrabaho. Sa anak mo nga agpinpensyon. Di kay dimawat ka ni Sandra ya. Dakkel sa tisweldo dya sama na. Mabain na ka dumawat iti kwartada. Pagbainan niyo kahit anak yung ni Sandra. Ala, kay dumawat. Oray limagasot lang. Agunay kayo na. Ala, darasin niyo. Oras siyang. Idawatan dakmat na lang. Ay na, mabainak. May isa. Pag kayo kilin. Sanga ribo tidawatan nyo. Sag 500 kami ginitukmol. Ha? Hoy, sino di awagam ititok mall, ha? Siga. Sino pa ila ko ba? Loko ka. Anay ko aping agsipangol ko. Ay, gusto na ikan! Di kay managubanan! Gusto! Ala, gusto day ta pa nagsangsangit yun nanang. Agnaad kayon dito'y balay. Saan kayo nga agawid iti balay? Kasi matdag iti kakabsat mo, no panawak iday jay. Nagdadakkel da akarne. Sumapul da iti panggedanda. Kanayon da kayo matlaabugkawan iti balay. Isu adito'y kayon. Ang mga noong tandak no dyak agawin. Basta agtalinaad kayo dito'y balay. Inakalaan dagiti kawasyo. Ta dito'y balayan ti pagnaadan nyo. Anak ko. Ala, gusto nanang. Awanan ti mangriribok kada kayo dito'y. Agyaman akin ka, Sandra. Naimbaglakit din. Ta saan ka timulan ka dagiti kakabsat mo. Ha? Basol mi iti day di amam. No apayakas jay da tumikan bune. Tinawid da kada kami ti kasjay nga aramid da. Ti kanayon da pa nagbartek. Kat no mabartek dan, agkupal na nadwa. Kasjay kami nga min ide iti day di amayo. Anak ko. Ala, saan yun apabasulin ti bagiyo nanang? Addan nakam damanong, amudan ti nasaya at kan saan. Kan kanayon yung matida abagbagaan. Wala, hangam di na matungtong palan ti bagbaga kadakwada. Isu nga ron nga baybayan yun. Agnakam dan to, nanang. Nanang, damanong, intaray da ka no iji ospital. Anya, apay, anyat na pasamak kadakwada. Nakibuksing da ka no. Kat isuda tinapuruan, pinagtutulungan da ida. Anya. O anya, agbartak kayon tupay, Manong Bune, Manong Tome. Kulak, mataas ako. Oray siya. Naimbagtad na nang itaray kada kami iji ospital. Sardengan nyo ngamin ti panagbarbartak yo, anak ko. Agbalbaliw kayon. Grabe ti pan nakabugbog yo. Isong agnakam kayo kuman. Tamay kadwa biyag yun da ito'y. Una nang, ikarigatak tek balbaliw. Oray siya, nanang. Ikarigata ko naliklikan ti arak.
Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.